Таиз пыж крезь, со вообще реконструкция лыдъяське, и одно карен шедьтэмын тӥни та подставка. Но отын вить насечкаез вал. Якшур-Бӧдьялась кибашлыос пӧлысь тужгес егитэз Василий Широбоков. Иднакарысь шедьтос вылэ пыкиськыса, кибашлы крезез вить сиос интые сизьым сиосын тупатса лэсьтӥз. Крезьгуро инструментъёс лэсьтонын ялан выльзэ утчано эскере. Мынам татчозь умой-умой формаен инструментэ ӧвӧл на ик. Мон весь утчасько на со формазэ. Тыршисько котькуд выль инструментэз уже идеальной формаен лэсьтыны. Якшур-Бӧдья ёросысь киужъёсты «Палэзё пужыос» нимаськись адӟытонэ огазеязы. Та емыш соослэн яркыт тодметсы. Палэзь тусо горд буёлъёс пӧртэм ӧръёсын паськыт кутӥсько. Палэзё тусъёсыз понна дӥсьёсмылэн и пужыосмылэн милям Якшур-Бӧдья районын со сыӵе пиштӥсь горд, шунытгем, палэзь тусгем гордъёсты трос кутэмын пужъятсконын но, керттӥськонын но, куиськонын но. Али сое ужасьёсмы выро басьтыны современной дӥськутъёсазы но, росписен но. Улосчиосызлэн адӟытоназы лыктытэк ӧз ӵыд Александр Шкляев. Татчы вуылыса, доре бертам кадь луи, шуэ. Уго кибашлыослэн ужъёссы котьку кылдо экспедициосы вуылэмзы бере. Вашкалазэ туала улонын улӟытыны быгато. Со сарваос, пӧртэм, вот, чеберъян брошкаос но, мар но, инструментъёс, мыным со зэм ик но вуылӥ кадь, мон вуи кадь пичи дыръям но, со эшшо но умойгес со вакыт возьматэмын татын. Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыос удысъёссэс азинтэм сяна, туала улонлэн куронъёсызъя чырмыт вамышто. Чакланъёссы вань асьме вакытлы тупатса паськытгес радъяны дӥсь вуронэз, синпель кузьымъёсты но корка котырын кутӥськись арбериосты лэсьтонэз. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.